Pada suatu hari di daerah terpencil tinggallah seseorang bernama Masla'ah. Inilah dia kondisi daerah menuju tempat tinggal Masla'ah bersama keluarganya. Hingga disinilah ia hidup hingga dewasa. Entah kenapa Masla'ah waktu beranjak dewasa, ia bermasalah dengan suara ajan. Ia bilang, kecilkan suara ajan itu, kecilkan suara ajan itu. Entah apa yang terpikirkan oleh Masla'ah. Masla'ah sungguh terlalu. Masla'ah, lu mah bener-bener dah keterlaluan. Lu jadi manusia Masla'ah, keterlaluan lu. Lu ngapain? Ngapain lu ngurusin ajan Masla'ah? Biarin aja ajan mah dari dulu udah ada. Ngapain sekarang baru lu urusin Masla'ah? Lu mah kebangetan jadi manusia. Kalau lu kagak demen sama ajan, lu tutup kuping. Dari dulu juga udah ada ajan, dari zaman dulu. Ilah, ilah Masla'ah, Masla'ah. Gua tahu lu tuh penunggu pohon asem, gua tahu lu penunggu pohon asem. Temen-temen lu banyak, ada Gondoruwo, ada kuntilanak, ada malampir, tuyul, ada apaan aja dah sama lu yang serem-serem situ gua tahu. Cuma jangan begitu Masla'ah, tobat, tobat ngapa tobat? Ajan pakai lu urusin. Ajan udah dulu udah ada apaan? Ya ilah Masla'ah, lu nggak takut apa Masla'ah? Tak kalau Tuhan marah, digecek lo. Udah tobat lu, tobat. Ngapain ngurusin ajan? Bangetan lo, teman-teman lu banyak. Bila kata setan juga orang-orang pada kagak takut teman-teman lu. Tinggal baca surat Yasin pada hilang. Udah tobat lo, Masla'ah.